Sad ću puta svaki raditi drugo. Ti kupaš. Ali nema više drva ovdje. Napisat ću da sam njemu radio ti da čice. Pa malo vratimo reći da otvorimo oči. Evo, munjo. Sad primeš ovdje. Rasta jebio, sad ću. Uče, ja te rasta vam nekada. Znači, izgleda se kao ono suženo, ne znam. Ja što da nego prije. Nije smo smanjili. Ja se smanjim. 4 centi. Jebio, dosta je bilo ručno, nezavršeno. Dok rećiš ovo je to. Ja krećemo da hoći.